poder de los nuevos planes Claro, con más gigas de Chile. Elige tu plan desde 12.990. Pórtate a Claro, nunca te detiene. En 40 años han cambiado muchas cosas. Pero el compromiso se mantiene intacto. Claro, una vez más en Teletón. Teletón, 30 de noviembre y 1 de diciembre. El regalo del amor. Pacto de sangre es presentado a todo. Pórtate a los nuevos planes de Claro. Pero mira la cantidad de estupideces que hace la gente. Esto es puro marketing. Oye, nosotros deberíamos hacer lo mismo para subir un video para el gimnasio, para promocionarlo, ¿eh? ¿Qué pasa, hombre? ¿Qué pasa, Marquito? ¿Estás callado, hombre? Pero ya no me contestas el teléfono, tuve que venir. No va a ser que te buscan a ti. Roberto, ¿me puedes dejar solo un segundo, por favor?